US kan Pilipinas mangipasdak iti 4,000 acre nga industrial hub. DOE insigurado dati LPG supply. 20 pesos rice program na palawa iti Pagilian. PRC ninaganan dati top notcher iti board exam dagiti doktor. Awagan ti chat dagiti estudyante nga makipaset iti survey ang maipapan iti flexible learning. Dole, pinalawa dati 10 million pesos para tupad kan livelihood beneficiaries dito'y Mountain Province. Militi taga-bontok ng isayang kat ti Manerwap wenno rain dance. Katentay garudap awan nagiti ti umuna a detalye ti damag itang aldaw. Inpadamag ti United States Department of State na ituding mangipasdak ti Estados Unidos kan Pilipinas iti 4,000 acre wenno 1,620 nga hektarya nga industrial hub. Kasarunod ito iti panakipasat ti Pilipinas iti Pac Silica. May isang inisyatibo nga induluan ti Washington panggap na ti mangisigurado iti umanay supply chains para iti artificial intelligence wenno AI kan semiconductors. Sigun iti Estados Unidos ti addang ket pasat nalawlaw nga statecraft strategy ti administrasyon ni Trump tapno maksayan ti panagdepender kadagiti Pagilian nga ibilang na nga karibal. Panggap na mutlaang nga papigsaan ti panagtitinulong ti EU kan dagiti Pagilian na bigbigon kas allied partners. Iti sa balya damag ko na ti Department of Energy wenno DOA ang nakagunod ti Philippine National Oil Company iti 20 ken maysa aribo a metric tons nga LPG manipod iti Estados Unidos tapno masigurado ti natalged a supply ti Pagilian. Dumteng ti kargamento iti nagbautan ti Mayo 20 aging 31 ken maidiskarga ijaya Batangas. Sigun iti DOE makatulong daytoy amang papigsa iti supply ti LPG iti Pagilian nga iti agdama ket ummanay iti nasurok nga 40 nga aldaw. Kinuna ni Energy Secretary Sharon S. Garin na panggap tinasaong addang masalakniban dagiti households ken babasit a negosyo at ti Pilipino nga agsangsanggir iti LPG para iti inaldaw a kasapulan. Agtultuloy ti panagmonitor ti DOE iti supply ken makitrabtrabaho da kadagiti kasosyo iti industriya tapno agtalinaed a natalged ti supply. Isabali matadamag kuna ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. at 20 pesos per kilo rice program kat saan laeng nga subsidy. Nudi kat estratehiya nga addang tapno mapatalged ti presyo ken suportaran dagiti nalaka ang maapektaran nga Pilipino. Itiag naman na danon ti programa iti nasurok 6 milyon na benepisyaryo kadagiti 80 ken 2 nga probinsya. Karaman ditoy dagiti senior citizens persons with disabilities, solo parents, kamang ti 4-piece, minimum wage earners, manalon ang mangalap, transport worker ken education personnels. Pinalawa ti Department of Agriculture ti roll out iti Rojas City bayat iti maika 125 nga anibersaryo no sa dinno kat saan kumurang asa nga ribo a pamilya at tinabenepisyoan. Sigun ko ni Chu Laurel na makatulong pa iti programa amang sulbar iti panagnato ti presyo ti lana ken mang papigsa iti seguridad ti makan babaan kadagiti flagship initiatives ni Presidente Marcos Jr. Itangkat adati 20 pesos abagas iti 661 kadiwa centers ken accredited outlets at the Entiro Pagilian.
Ti may samot adamag in pablaak ti Professional Regulation Commission ti top-notcher iti Marso 2026 Physician's Licensure Examination kalpasan saan naibaga tinagan ti top placer ket kalpasan saan naibaga tinagan ti top placer ket ni Erwin Ken Parchaso ti Lyceum Northwestern University. Sana dagos ng NWAR ti PRC ti top natra di nakamat dati verifikasyon ken posible apan ng repaso iti sumagmamano a record dagiti examinees. Kabayatan na saan pa ngin lawlawag ti commission ti panakataktak agarupmat nga 1,954 manipod iti 2,781 nga examinees sa atin nakapasa. Antay magdapawan, nagiti damdamag iti uneg ti Cordillera. Idurudurun ti Commission on Higher Education, kadagiti estudyante ti Region Cordillera, ang makipasat iti napartak a survey maipapan iti flexible learning, bayat iti krisis at tilana. Iti sidong ti Memorandum Order 635 Series of 2026, panggap ti survey nga ornongan dagiti padas ti estudyante, ken sukimaten no kas ano nga madanon ken epektibo ti flexible learning bayat iti karit iti enerhiya. Sigun iti CHED dagiti resulta ket mangiwanwan kadagiti pagalagadan ken mangpasayaat iti learning arrangements iti higher education. Ken may durduron mat kadagiti estudyante nga sungpatan dagiti survey iti CHED iti online. Kabalya damag, the Department of Labor and Employment ket nangirwari ti nasurok 10 million pesos tapno suportaran dagiti programa ti emerhensya, employment ken pangkabiyagan ni ti Mountain Province. Iti barangay Tanulong Sagada 684,750 pesos kinailatang para iti 50 a beneficiaryo iti sidong ti programa ti tupad. Mangipa iti talupulong nga aldaw pa nagtrabaho para iti proyekto ti kalsada iti Tanulong Elementary School. Ijay sabangan na group 7.8 million pesos ti mang benepisyo iti 739 na trabahador para iti baenteng aldaw a programa iti panggadan bayat iti kanayunan na 4.7 million pesos ang manipod iti gobyerno provincial ket mangsuporta iti 844 a beneficiaryo iti 10 ang aldaw. Kabayatan na nakaawat ti bauko iti 1.5 million pesos sa livelihood assistance para iti 30 nga individual ken 2 nga organisasyon tapno makatulong amang parangay kadagiti sustainable income sources. Kuna dagiti otoridad panggap ti programa suportaran dagiti nalaka ang maapektaran na komunidad ken papigsaan ti local economic resilience. The Bureau of Isabanya damag ti Bureau of Fire Protection Mountain Province ket binigbig dagiti open flames sa manipod kadagiti taltalon iti bonfire ken dagiti tumaytayab nga alipato kas kang runaan nga gaputi non-structural fires ti probinsya para iti umuna a quarter ti 2026. Impakita dagiti datos anay parang iti naangay nga konsultasyon ti probinsya iti April 20 94 nga insidente ti puor ti nai-record agingga iti April 17. Kanag ito'y 80 ti non-structural, 12 structural, ken 2 nga vehicular fires. Kinunadag iti fire officials ada dumapay agapukot iti slash and burn farming wenno kaingin. Issue ti kuryente puor iti panagluto saan analaing nga naidep nga upos ti naibalang sigarilyo. Kadagiti munisipyo na i-record ti bontok ti kangatuan abilang dagiti insidente ti puor.
Iti napalabas nga upat nga tawen nga adaan iti 71 a kaso. Sinaruno ti Sagada sa Bangan Bauco, Kentadyan. Kababaan na nailista kat ijay Busaw Parcelis kan sa danga. In paganatgat dagiti otoridad nga adu kadagitoy nga puor ti malapdan nga dinakamat da dagiti karit akasi ti nariga ta terrain kasi ti deraas. Limitado nga alikaman kinakurang ti panikipasat ti komunidad. Idurturon itan nagiti opisyal ti naingat na panakay patungpal at tilintag na pasaya at rekurso ti firefighting kan napigpig sa apan nakipasat ti komunidad tapno maksayan ti insidente ti puor iti probinsya. Kan iti maudi at damag para itang aldaw, insayang kati umili ti bontok ti traditional Manerwap dance with a rain dance, gapu ti agtultuloy ti puor iti kabakiran nga mang apektar kadagitidad dumaapasat ti ili. Ti ritual nga indauluan nagiti panglakayan iti ili kat naangay tapno awagan ti tudo kalpasan ti mano abulan nga saan na nagtutudo kanadaan ti permi na maga kasasaad. Iti kapareho nga aldaw ket naipadamag ti panagtudo kadagiti sumagmamanu a lugar iti Cordillera. Sigun iti Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, ti kuruot ket nangyag iti saan a napigsa aging iti napigsa nga tudo itadadu mga pasat ti Cordillera ken ti bontok ken nagiti kasideg nga lugar. Ti Manerwap ket tradisyonal nga kaukalyan dagiti taga-bontok a maaramid bayat iti panagmagawen no tinabayag asaan na panagtudo tapno agsapol iti tudo babaan kadagiti kararag kana ritual. Kat atoy nga root kaya pakabuklan dagiti damdamag para itang aldaw manen ipalpalagip ti radyo sa gada nga isardang tayo ti agpupuor tada tayo ti Tatatayo dagiti anak ng dagiti sumaruno nga henerasyon ti mangsagrap iti epekto dagiti aramiden tayo iti aglawlaw. Isu nga tumulong tayo nga mangsalaknib kadagiti kabakiran ken natural resources tayo. Tad nga rod iyaman iti kanayon nga panagtunin iti daytoy nga istasyon manensyak ni mainga kumabkablaw iti naimbag ken naragsak nga malam. Stay tuned for more songs here at Radyo Sagada 104.7 FM.